Tiene 28 años, es de Montevideo, actualmente participa en la prueba de velocidad en tierra, teniendo muy buenos resultados. También ha participado en Argentina, hablando de su trayectoria del Supermotard en Argentina y en el motocross uruguayo. Aquí los tenemos entonces. Atención porque lo vamos a pedir con alguna dificultad. En la zona de horas hay pasadarte, también tenemos a Carvajal, y le toma entonces Dorín de Furia. Se va a terminar, amigos, casi cae Duarte. Vamos a hacer un salto, entonces y cierra de esta manera. Ahí lo tenemos a Jonathan Carvajal. Pablo, ¿qué nos cuenta Carvajal? Lo tenemos ahí entonces.